Hallelujah, hallelujah. Naimbagngarabi tayo kakabsat, hallelujah. Kas arami din tayo manan, iti panangidaydayaw, iti Apo, iti Ilokano service, ito'y Commission for Christ Fellowship kakabsat, hallelujah. Sapay kumata, da kayo nga buy-buya kada kami, sidadaan kayo kung mga mangpaspasang bay kada kami. Da ito nga kantaan tayo man di jay ti parabor sakbay nga kararag tayo kakabsat madaydayo ti Apo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di parabor nagsang iten amin salam kararag tayo ngarud kakabsat kat itamedyo kuma dagiti rupayo iti Apo tapno hallelujah. Marikna tayo iti Espiritu Santo ngaggunay kadagiti biag tayo kakabsat. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, idaydayaw da ka Apo kinitantanuk da ka iti daytoy Apo nga rabii manen Apo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Papa kumbaba kami nga may ken kamanen ti daytoy nga rabii Apo Dios. Hallelujah.
Numan pay iti iglesia dito ayan mi apo nakasaraman ng apo baban apo iti adula unay apo nga COVID iti dito'y ayan mi Lord. Hallelujah ngam apo san nga malpapadan daytoy nga ramidin mi kas apo maikasaba dagiti sasaom apo iti daytoy nga lugar kas apo iti commission for Christ Fellowship. Lord, hallelujah, iti daytoy nga rabii, umay kami nga si Papa kumbaba dito sangwanam, Apo Dios, hallelujah, hallelujah. Sukimatum man dagiti biag ti tunggal may sa kada kami, Apo Dios, uray pay dagiti agbuy-buya kada kami, Apo, hallelujah. No da kadi makita mapo nga saan, Apo nga may kari dito sangwanam, Apo Dios, dawatin mi kaditi panang dalus mo kada kami, Apo Dios. Pakawanan na kami kadagiti san nga nasihat nga naaramid mi, Apo Dios, na panunot mi na sa umi, Apo, pakawanan na kami kadi. Tapnawan, Apo, tilapad dagiti aramid mi, ket dumanon dita gloria, Apo, dagito nga kararag mi, Apo Diyos. Hallelujah. So nga, Apo, tida ito, nga rabi, Apo Diyos. Bulukatam ka diti puso, titinggal may sakada kami. Yes. Hallelujah. Lukatam, dagiti na espirituan, apamati, titunggal may sakada kami, Apo Diyos. Hallelujah. Kat da ito, nga ramidin mi, Apo Diyos. May ayo da ka kumaapo, mapaisem da ka kumaapo, tida ito, nga rabi, Apo Diyos. Babaan, Apo, iti panangyibkas manan, dagiti sasaom tay ayatim, Apo, nga dipen mo, Apo Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Tapo paimamiken ka dagitoy nga dapat bati pay nga ramidin mi kas itultuloy mi Apo iti panangidayaw ken ka ti daytoy nga rabi Apo Dios madaydayaw ti napatag-unay nga nagan mo Apo Dios daytoy ti dawat ken kararag mi ti napatag-unay nga nagan ni Jesus nga po mi. Amen and amen. Amen. Amen Lord. Hallelujah. Kantaan tay kakabsat datoy hallelujah hallelujah. Anagayos igay Diyos, pinamugas ko'y puso. Gloria umati Diyos, isulat ng ilapsan. Itipegan kentuon, daydayawen ni Jesus, itiayat na kenhanos. Hallelujah,
Glory to you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Kantaan tayo kakabsat. Yes, marunong kantaan tayo. Diyos ko, patib ka rin na. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O Diyos ko, bigsain na iti pamatiken ayan, imulang da ito'y saka iti bato asibibya. Diyos ko patid kere malang daytoy apang matiken ka alaen nagkairag pa iti nangat nga tuabyan. Apo ikat emtoy kwadwa ken buteng ito'y kararwa tapno awan tilapet mo nga awat kay tagrasya. Diyos ko patid kene malang daytoy apang matiken ka alaen nagkairagpan iti nangat nga tuabyan. Pagsaltuen na kadiyaman tapno jak pasulken ka ket amin nga aramid ko nasangit na kaay-ayo. Diyos ko patid kene malang daytoy apang matiken ka alaen nagkairagpan iti nangat nga tuabyan. Itak ay nagkairagpan iti nangat nga tuabyan. Inggan at may pangaduan ita gloriam anaranya. Diyos ko patid kere malawan mo ito'y apang matiken ka alaen nagkairagpan iti nangat nga tuabyan. Ulitin tayo kakabsat ni Koro. Diyos ko patid kere malang daytoy apang matiken ka alaen nagkairagpan iti nangat nga tuabyan. Hallelujah. Oh, hallelujah, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, madaydayaw ka, Apo. Madaydayaw ka, madaydayaw ka. Hallelujah, hallelujah. Kas Apo, iti kinantami, Apo. Patibkaram na kami, Apo. Hallelujah. Patibkaram, dagiti anak mo, kadagiti malaslasadan mi. Ang problema, di na ito nga lubong, Apo. Hallelujah. Amumi Apo nga do, dagiti agdandanag, Apo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dawatin mi kadi, tagtultuloy nga panakikadduam ka na kami, Apo Dios. Hallelujah. Kanayon kadi, Apo nga nakasagana ti tunggal may sakada kami. Kas Apo umadanin, Apo ti may mo panangala kada kami, Apo Dios. Oh, glory to you, God. Hallelujah, hallelujah. Isaganam kadi, dagiti biyag, uray pa'y dagiti nayon ti pamilya mi, Apo Dios. Nga sanpay nga dimteng ti panakaisalakan, Apo. Hallelujah. Agdanag kami, tadagiti daduma, Apo, nga kapkapsat mi, sandapay, Apo, nga namati, dagiti gagayam mi, Apo Dios. Nga mapo, hallelujah. Duktam kaditi puso, titinggal may sa, Apo. Hallelujah. Kana kami titurod mi, Apo, nga mga share kadakwada, Apo Diyos, kadagiti sasa Apo, tapno sanda nga mabati dagitoy nga nayon ti pamilya mi, Apo Diyos. Hallelujah, hallelujah. When Apo, hallelujah, umadinin, Apo ti umay mo. Lukatam ka dito na espirituan, Apo, nga pamati titunggal may sakada kami, Apo Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Kas Apo, ada nagitoy, Apo, nga mabuybuya iti Facebook, Apo Diyos, ikanda ko maapo, iti panawad, nga agdengag ka, nagiti sasaum, Apo Diyos, nagiti tattao, Apo Diyos. Hallelujah. Maasi ka, Apo, ka nagiti adu, nga tattao, Apo, nga sandang ipangpangag, nagiti sasaum, Apo Diyos. Hallelujah. Hallelujah. So nga, Apo, ada nagitoy nga raramidin mi, tapno mangagan, nagiti adu nga tattao, Apo Diyos. Nagiti padami, Apo, nga Ilokano, Apo Diyos. Hallelujah. Maawatan da ko mga nasyaat, Apo. Hallelujah. Kadagiti sasa umapo, nga mga ganda, iti da ito nga rabii, Apo Diyos. Nang runa, Apo. Agtakderen, Apo, tayo ayatim nga dipan mo, Apo Diyos. Dawatin mi kadi, ti panang pulot mo manen, 19, Apo, ti paay mo kenkwana, kat maitid na, Apo, nga nasyata, kiti sasaum, Apo, kat kiti sasaum, Apo, aramitin natin na kay panggapan ka, nagiti biyag, nagiti tatawa, Apo, nga namatikin ka, Apo Diyos, madaydayaw ka. Sunga, Apo, hallelujah, agyaman kami, tamaysa kami, Apo, nga pinilim, Apo, hallelujah, hallelujah. Amutsan mo matapong aliplipatan, Apo, amo ngay palubos nga maudi, nagiti ayatin mitibiyag, Apo Diyos. Hallelujah. Agyaman kami, Apo. Espiritu Santo nga makikadkadwa ka na kami. Hallelujah, hallelujah. Agyaman kami, Apo, Tiday ito yung rabi, babaan, Apo. Kadagiti sasaom, Apo, maitalamang kumakadagiti kaunggan ti puspuso mikat maipagbiag mi, Apo Diyos. Kasi kinantami, Apo. Pagsantum, dagiti biag mi, Apo, hamo ngay palubos nga kanayon, nga basol kami ken ka, Apo Diyos. Tano, at dati basol ka na kami, hang kami, Apo, nga marapture, Apo Diyos. Iso nga, Apo, kanayon ko mga agsipot itong galmay sa kada kami, kanayon nga agsagana, Apo. Hallelujah, hallelujah. Kanayon, Apo, nga dumawat kami, Apo, ti pamakawan ken ka, tadi mi ammo ti yumay mo panangala ka na kami, Apo Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So nga, Apo, hallelujah, maasi ka kadagiti adu nga tattao, Apo, hallelujah. So nga, Apo, kami nga mauma, Apo, nga mangikarkararag, kadagiti ayatin mitibiyag, kadagiti kakabsat mi, Apo Diyos. Amo nga'y palubos, nga mabati dahi tirabaw ti daga, Apo Diyos. Hallelujah, hallelujah. Tapno handa nga madanasan, Apo, iti pungtot mo. Tadagiti mabati tirabaw ti daga nga makakaasi, Apo, dagiti tattao nga mabati, Apo Diyos. Katsan mo ka di nga liplipatan, dagiti nayon ti bagimi, Apo. Madaydayaw ka. Agyaman kami, Apo, tinayto nga rabi. Espiritu Santo, Apo, nga makikadkadwa ka na kami. At Apo, bendisyonam ti adipan mo, Apo. Haging nga, Apo, nga malpas na ito'y, Apo. Nga aramid mi, Apo. Hallelujah. Katagiti sasaum, Apo. San mi kumapo nga malipatan, Apo Diyos. Madaydayaw ka. Agyaman kami. Kat na ito'y, Apo, tidawat ken kararag mi. Tinapatagunay nga nagan Isus nga po mi. Amen. Amen. Thank you, Lord.
Praise the Lord. Praise. Hallelujah. Kablawan kayo kakabsat ti daytoy nga rabii ti napateg nga nagan ni Apo tayo nga Jesus. Ti Commission for Christ Fellowship kumablao kada kayo kakabsat nga agbuybuyak ken nagdengdengeg kada kami manen itay ti daytoy nga rabii. Sapay kumang ti Apo ti mang bendisyon kada kayo adda kada kayo ti Apo kumaiso ti mangi pakaawat nga nananay dagiti sauna itay ti daytoy nga rabii nga mangegan tayo manen ken ibaga manen ni Apo Dios kada tayo kada tayo. Praise the Lord. Agkararag tayo kadi. Amami nga nasantuan Apo madaydayaw ta napateg nga nagan mo agyaman kami launay kadagiti adu nga ayat mo kada kami agyaman kami Apo Dios itay ti daytoy nga rabii ti kaadami ita nga mangidaydayaw ken ka agyaman kami ta adda ti kundaway mi Apo nga makangeg manen kadagiti napateg nga sasaom dawatek man kadi Apo Dios nga bendisyonam dagiti kakabsat isuda nga agbuybuyak ken agdengdengeg kada kami itata iti daytoy nga rabii dawatek kadi ken ka Apo Dios nga sikat ti makikadda kadakwada mangipakaawat kadagiti saom kastamet ten kada kami nga adda itata ditoy apagdaydayawan Apo dawaten mi kadi Apo nga i-bless na kami kadi mariknami kadi ti presensya mariknami kumatisagid mo mariknami kumati kaddam kada kami iti nagtetengaan mi Apo itay ti daytoy nga rabii ket ti pannakabalin ti espiritum kadi Apo Dios isu kumati agtignay iti sagtunggal maysa kada kami madaydayaw dayta napateg nga nagan mo aramaten nak kadi Apo itay ti daytoy nga rabii ngagbalin nga kalasugan iti bendisyon madaydayaw dayta napateg nga nagan mo amay kaputi nagan na Jesus nga po mi dawatek amin dagitoy amen. Praise the Lord. Hallelujah. Iti daytoy manen nga rabii kakabsat ket ti kadda tayo itat ditoy ket isu ti panagdengeg tayo ti kadagiti sasao ti Apo ket ti panagdengeg tayo manen kadagiti sasao ni Apo Dios patsek launay nga agbalin nga makatulong kada tayo iti panagdakkel tayo nga na espirituan madaydayaw iti Apo. Iti Domingo ket sinalaysay ko kada kayo kakabsat dagiti ti mensahe nga inbaga ti Apo kada tayo kakabsat maipapan iti discover the secret of successful prayer. So itultuloy ko iti daytoy nga rabii daytoy nga mensahe ti Apo kakabsat may papan iti panagkararag ti panagkararag kunak iti Domingo nga may nga two-way relationship tayo ken ni Apo Dios san laeng nga kararag tayo nga kararag sao tayo nga sao kakabsat laeng ngem no adda kati katungtungtong tayo kasasao tayo ket sao tayo nga sao kuna di katungtungtong tayo agtalna ka man sao kamet lang nga sao dumngeg kamet kuna di katungtong tayo kakabsat kastamet ni Apo Dios kastamet ti Apo han nga laeng nga kararag tayo nga kararag dumdumngeg ni Apo Dios kada tayo kadagijay dawat tayo kararag tayo ken kuana ibagamit ni Apo Dios no sao tayo nga sao kararag tayo kararag kunamet ni Apo Dios kada tayo dumngeg kamet denggen nakmet kuna iti Apo kasjay ti two-way relationship tayo ken ni Apo Dios maipapan iti panagkararag kakabsat so nga masapul nga agdawat tayo ken masapul met nga masursuro tayo iti dumngeg madaydayaw ti Apo. Iti Domingo naamuan tayo dagiti naduma-duma
a panagkararag. No anyada dagiti na duma-duma a panagkararag tayo kakabsat. Iti maikadwa wenno ti umuna at Timoteo kapitulo 2 versikulo 1 ibagana nga umuna-unay yunay-unayko ngarud a maidaton ti Dios dagiti dawat, kararag, panangibabaet, panagyaman para iti amin at tattao. So naamuan tayo iti Domingo nga adda ti dawat kakabsat may papan iti panagkararag sa balipay ti maikadwa kararag ket iti maikatlo ken iso ti nagpatinggaak iti Domingo dayjay panangibabaet intercession. Daytoy ti nagpatinggaak iti Domingo may papan kadagiti na duma-duma a panagkararag. Itatameten nga rabii mapanak iti daytoy maikapat. Ket malpas daytoy maikapat ag itultuloy tayo no anyada dagiti maduktalan tayo. Iti sekreto may papan iti panagkararag kakabsat. Isu nga ti maikapat apaset dagiti na duma-duma a kararag ngayon soro na Apostol San Pablo kada tayo amamatikan kuana ket may papan iti panagyaman. Madaydayaw ti apo kabsat panagyaman. Daytoy paset na ditoy a panagyaman kabsat ket panagdayaw iti panagkararag. No agkararag tayo masapul a masursuro tayo iti panagyaman. Madaydayaw iti apo. Agyaman tayo iti dayjay dakkel nga Dios tayo. Isu nga mangmangted kadagiti nabaknang asalon at tayo, pigsa tayo, kang runaan na biyag tayo, ngait ited ni Apo Dios kada tayo. Iti Efeso kapitulo 5 versikulo 20 kunana kanayon nga agyaman kayo iti Dios Ama gapu kadagiti amin aban banag itinagan nga po tayo nga Jesucristo. Daytoy sao a panagkunana ditoy. Kanayon nga agyaman kayo iti Dios. Kanayon. Isu nga daytoy ti ibagana kada tayo kabsat. Ti panagyaman ngamin ket napateg. Na panagyaman ket napateg. Isu nga ibagana pay kada tayo iti sao ti apo. Iti kapitulo iti umuna Tesalonica kapitulo 5 versikulo 18 kunana agyaman kayo iti Dios dakes man wenno nasayaat ti kasasaad daytoy ti kayat ti Dios a panagbiagyo akas tattao ni Kristo Jesus. Madaydayaw iti apo. Dito Efeso kapitulo 5 versikulo 20 ibagana akan kanayon nga agyaman kayo iti Dios Ama. Dito'y umuna at Tesalonica kapitulo 5 versikulo 18 kunana met ditoy agyaman kayo iti Dios dakes man wenno naimbag apo narigat daytoy nga aramiden ngem awan ti mabalin tayo apang kontra no daytoy ti ibagan ni Apo Dios kada tayo. Isu nga oray addaman ti COVID-19 agyaman tayo lattaken ni Apo Dios. Madaydayaw iti Apo agyaman tayo ta hana tayo nga tamtamaan iti COVID-19. Madaydayaw ti Apo daytat dakkel a pagyamanan tayo. Kakabsat. Isu nga agyaman tayo ken ni Apo Dios. Ammo tayo nga adda ti COVID-19 ngem mabigbig tayo kumaken makita tayo nga daytoy COVID-19 at dalaeng ibagbaga ti Apo adakkel a mensahe na para iti sangalubungan. Kakabsat. Adda iti dakkel a mensahe iti Apo kadagiti tattao. Tapnon daytoy nga mensahe kuma ti Apo makita kuma dagiti tattao. Ngem daytoy a mensahe iti Apo a COVID-19. Dagiti duma ialeng-aleng daw wenno sanda adengdenggen patangkinen dati puso da tapno sanda nga mangeg daytoy nga mensahe wenno sanda a makita daytoy a mensahe iti Apo kadakwada kakabsat. Ngem daytoy kat sangalubungan isu nga datayo nga tattao ti Dios
masapul adenggen tayo no anya ti mensahe iti Apo kada tayo. Isu nga awan ti mabalin tayo apang kontra iti daytoy panagyaman kakabsat. Nasayaat man wenno dakes ti kasasaad ti panagbiag. Addaman dagiti kasapulan wenno awan ti kasapulan. Addaman ti sakit wenno nasalunat man. Addalat ta lugar iti panagyaman nga kayat ni Apo Dios a masapul nga ramidan tayo kadagiti panagbiag tayo. Isu nga awan ti mabalin tayo apang kontra. Iti daytoy akayat ni Apo Dios nga ramidan tayo. Mayapan iti panagyaman kakabsat. Isu agyaman tayo latta ken ni Apo Dios kadagiti isu amin nga kayat na nga ibaga kada tayo madaydayaw iti Apo. At dati may sa adalan a mabalin tayo laeng apang itedan iti panagyaman kakabsat. At dalaeng iti maysa nga dalan amabalin tayo laeng apang itedan iti panagyaman. Siya sino ti pangitedan tayo? Iti pagyamanan tayo. Ni Apo tayo nga Jesus isu aman nubot ken mangisalakan kada tayo. Anya ti kunan ni Apo Jesus, siyak ti dalan, ti pudno ken ti biag, awan ti makapan ken ama, no di magna kanyak, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isung agyaman tayo, kanya po tayo nga Jesus kakabsat, gapo tayo iso tinangted, ti dalan kada tayo, dalan tapnon masursuro tayo, iti agyaman kan kuana, ket no di tayo, masursuro ti agyaman kan kuana, kakabsat, awan dagiti mabalintan tayo ama aramidan, awan ti mabalin tayo nga ama aramidan, na awan ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo. Isu nga napateg dagitoy supplication, prayer, intercession, ken giving thanks. Panangited iti panagyaman, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo kakabsat. Isu nga daytoy panagyaman, ket saan nga ordinaryo laeng daytoy? Saan nga gagangay laeng daytoy nga sao a panagyaman kakabsat. Ngem daytoy sao a panagyaman ket napateg. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iti damok nga daytoy Amerika. Thanksgiving kunada iti November. Kunak nun napateg daytoy nga okasyon. Thanksgiving. Kasla ordinaryo laeng gayam. Panangan, may isang panangan, nakadadukit di at timakan, nakadadukit di timasida. No, iti aldaw ti Thanksgiving. Gaputa panagtitipon dagiti agkakabagyan, agagayem, iti aldaw ti Thanksgiving. Ngem no ijay Pilipinas, ay na daytoy tinagpateg nga okasyon, aglalo no ijay probinsya. No Thanksgiving, kunada Thanksgiving and service kunada ay na talagang nga no ag Thanksgiving da ngamin ijay probinsya maitad dagiti umuna nga bunga dagiti apapit. Bunga dagiti apapit sinako nga irik, sinako nga mais, sinako nga mani, nakadado nga saba, basta dagiti bunga, dagiti prutas, maipan amin ijay uneg iti kapilya. Tapno ijay ti pangitedanda dagiti pagyaman da ken ni Apo Dios. Isu nga nagpateg no Thanksgiving kunada ijay Pilipinas aglalo kadagiti iglesia ang mga ramid iti Thanksgiving and Harvest Festival. Dayto iti terminoda ijay probinsya ijay Pilipinas. Thanksgiving and Harvest Festival. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga napateg daytoy. Daytoy panagyaman ket napateg ngamin kakabsat kadagiti tattao madaydayaw iti Apo akayat ni Apo Dios nga aramidan tayo. So daytoy dagiti naduma-duma nga kararag nga insuro ni Apostol San Pablo kada tayo. Supplication, prayer, intercession, ken thanksgiving. Isu nga iti daytoy nga rabii. Kitaen tayo met no anya ti panggep. Anya dagiti tarigagay tayo no apay nga agkararag tayo. Umuna nga may kadua nga Timotyo, iti umuna nga Timotyo chapter 2, verse 1 to 8. Basaik kada kayo, basaik pailaeng dahil verse 1, ken 2 kunana ditoy. Sakto itultuloy dagiti sumaganad nga bersikulo.
Umuna unay, yunay-unayko ngarud, maidaton ti Dios, dagiti dawat, kararag, panangibabaet, ken panagyaman, para iti amin nga tattao. Verse 2. Ikararagam, dagiti ari, ken amin nga agtuturay, tapno nagbiag tayo anatal na, ken naulimek, na Diyosan, ken natakneng, iti amin abanag. Dahito iti sao ti Apo kakabsat. Verse 1 and verse 2. Kayat niya po Diyos daytoy nga maaramid tayo ken aramidan tayo. Ni Pablo dawaten na kadagiti amin nga mamati nga agkararagda. Amin nga mamati awan ti exception na daytoy nga basta amunat agkararag. Basta amunat agkararag. Uray ubing man, yang people man, yang adult, wenno nataingan, masapul nga masursuro na nga ipaay ti panagkararag, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kagrunaan na dito verse 2, ti panangibagana nga agkararag tayo, ikarkararagam, dagiti ari, dagiti amin nga agturturay, tapno agbiag tayo anatal na ken naulimek, na Diyosan ken natakneng iti amin abanbanag. So nga, responsibilidad tayo, pagrebengan tayo, nga ikarkararagan, dagiti agtuturay kada tayo. Manipod iti presidente, vice president, senators, congressman, mayor, governors, ken dadumapay. Awan sa ti barangay captain dito sa Amerika, awan ti barangay kagawad, awan ti sanggunian bayan. Ngem ijayan tayo, ijay Pilipinas, at dati iti mayor, adati vice mayor, adati kapitan, adati kagawad, sa adanto pailaeng dagijay tanod, adanto pailaeng dagijay chairman iti SK, adati chairman dagijay babaket, ken dadumapay. So pagrebengan tayo nga ikarkararagan dagitoy, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Uray no saan tayo nga pabor kadakwada. Uray no saan tayo nga umanamong kadakwada. Masapul nga irespeto tayo ida. Masapul nga dayawen tayo ida. Ta isu da ngarud tinaisaad iti dayta a posisyon. Uray man no saan tayo nga kayat ida nga isu kumati presidente. Ngem isu damet tinaituray. Na ited nga agturay kada tayo. Urayin tayo ang nga datayo ag presidente met. Urayin tayo ang adatayo tag presidente met nanyan tumet iti makunada kada tayo. Ngem kakabsat, irespeto tayo ida. Uray no makita tayo nga adadagiti pagkurangan da, adadagiti adadagiti handa nga maited amin nga kayat tayo kumaapanagserbida. Ngem agpating gamet jay kabailan da. Kakabsat. Iso nga agreklamo tayo kadakwada. Agsao tayo kadakwada. Ngem apay nga tano kastoy ti aramiden tayo. Apay nga tano nasaysayaat nga agkararag tayo langenen. Nasaysayaat nga ikararag tayo langenen ida. Ngem dayjay agreklamo tayo. Ngem dayjay agbalin tayo nga oposisyon kadakwada. Agbalin tayo nga kontra kadakwada. Nasaysayaat langenen nga ikararagan tayo ida. Tapnon pasayaaten ni Apo Dios dagitjay serbisyo da nga agpaay ti pagilyan tayo, nga agpaay iti nasyon tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Saan tayo kumang agbalin nga dadagsen kadakwada? Saan tayo kumang agbalin nga mainayon nga dadagsen kadakwada? Ngem agbalin tayo kuma nga makatulong kadakwada, tap uray laeng dayjay panay karkararag tayo kadakwada. Madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Ket do dayjay kararag tayo kadakwada, ket patgan ken aramidan ni Apo Dios daytoy. Anya lagat din nga nagsayaat. Gapu tay bagana ditoy. Kabsat nga agkararag tayo. Ket ikararagan tayo dagiti agtuturay kada tayo. Tapnon agbiag tayo nga natal na. Madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Agbalin ka nga oposisyon iti presidente, iti senator, wenno siya sino man nga agturay, hankan to nga agbalin anatal na. Apay nga hangkag agbalin nga natal na, agsipod ta dagyapan panunot mo, biniglaeng amay kontra
ije agturay ken ka. Hana natal na jabang panunot mo. Gaputa, uranot to iti papanam, oposisyon kalata, awan han kanto nga natal na, agbalin kanto laing nga natal na, agbalin kanto laing nga naulimek, intuno agkararag ka, amay paay, iti dayjay, kun kontraem nga agturay. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. Tapnon iti kasta, kakabsat kat nasayaat, iti gobyerno, iti nasyon tayo, ti pagilyan tayo, masapul nga kararagan tayo dagitoy, madaydayaw tinapateg nganagan iti apo. Kunak manen, oren no saan tayo nga pabor kadakwada, masapul nga respeto tayo ida, masapul agsipod tayo suda dagiti insaad iti apo nga agpangulo kada tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti apo. Hanlaeng nga dagitoy, hanlaeng nga dagiti pangpangulo tayo, iti pagilyan tayo. Uray pay, dagiti naisaad, a pangulo tayo, kadagiti organisasyon tayo, wenno ti iglesia tayo, kakabsat. San tayo kung mga agbalin nga kontra oposisyon kadakwada? Ngem, agbalin tayo kuma makatulong kadakwada, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo, kang runaan na amin, nga maitulong tayo, kadagiti papastor tayo, kadagiti elders tayo, ikararagan tayo, ida madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Ikararag tayo ida, nga mangted kuma, ited kuma, iti apo, ti Espiritu Santo, nga mangiwanwan kadakwada, mangidalan kadakwada, ket dayta, nga panaikararag yu, kadagiti papastor, kadagiti panglakayen, wenno kadagiti elders, iti iglesia, dakkel a makatulong kadakwada, ket dakkel a maitulong yu dayta, madaydayaw iti napateg, nganagan iti apo. Dakkel dayta a maitulong yu, maipapan iti panangikararag tayo, kadagiti papastor tayo, kadagiti leaders tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo, kakabsat. Tirason ti panagkararag, apay nga agkararag tayo, apay nga agkararag tayo. Verse 3, mapantayon dito, verse 3. Kunana ditoy, nasayaat daytoy, ket makayayo iti Dios. Nasayaat, ken makayayo iti Dios. Amang isalakan kada tayo. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti apo. Daytoy ti rason, iti panagkararag. Gapong amin, tanasayaat, ken ni apo Dios. Makayayo amin, ken ni apo Dios. May papan, iti panagkararag. Ket ti kapanunutan ni Pablo, iti aramid a panagkararag, na imbag, na dayaw, makatulong. Kaya't nakasawen, dahito verse 3, kakabsat, may sa daytoy nga awaten ni Apo Dios, nga kararag, nga agbalin, apakay aywan, ken pakaparagsakan ni Apo Dios, kadagiti biag tayo, madaydayaw iti Apo. Kinapudno na, ti panagkararag ket makapaimbag nga aramid. Ti panagkararag ket makapaimbag nga aramid. Ket mangted iti adu a pagimbagan. Isu nga ti tao kakabsat, nga saan na nga mo ti agkararag. Ti tao nga saan na nga mo ti agkararag. Awan maitulong na a pagimbagan. Awan maited na nga pagimbagan. Awan maited na a pagsayaatan. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Isu nga masapul, asursuruan tayo, iti agkararag. Kakabsat, sursuruan tayo, iti agkararag. So, dito verse 4, tarigagayan na amay salakan, dagiti amin at tao, ket maamuan dati pudno. Tarigagayan da, amay salakan, dagiti amin nga tao, ket maamuan da, iti pudno. Ti Diyos tarigagayan na, nga maisalakan, dagiti amin nga tattao, tarigagayan na, nga ti Diyos maisalakan kumaamin nga tattao, nga maanyalakat din, nga ti tao, kakabsat, nga saan nga dumngeg, iti sao ni Apo Diyos, ni kanuman, saan nanto, nga magunod, iti panakaisalakan, oray no kasanot, panakaibaga, ti sao ti Apo, no saan nga denggen ti sao ni Apo Diyos, awan serbinan to kadakwada. Dito Isaias Kapitulo 45, versikulo 22. Isaias 45, verse 22. Kunana ditoy,
Agsubli kayo kanyak, tapnon maisalakan kayo. Dakay at tao iti entero adaga. Siyak ti Dios awan ti sabali. Siyak ti Dios awan ti sabali. Agsubli kayo kanyak, tapnon maisalakan kayo. Isu nga, datayo nga tao, masapul asursuruan tayo, iti umasideg, mapan ken ni Apo Dios. Kakabsat, mapan ken ni Apo Dios. Tapnon magunod tayo, iti panakaisalakan tayo. Gapot iti tiragagay ni Apo Dios, may salakan ka kuma. Ti kayat ni Apo Dios, mapan ka kenkwana, idaton mo ti biyag mo iti Apo, isukom dayta biyag mo ken ni Apo Dios, dayta ti tiragagay iti Apo ken ka. Ti programa ti Dios, ket madanon na tayo kuma, anapukaw. San na kayat amapukaw tayo? Ngem kayat na amaisalakan tayo, madaydayaw iti Apo. Isu nga dada dagiti tattao ngagkarkararag, nga datayo kuma maisalakan tayo. Kang runaan na dagiti tattao asan pay nga nakamamo, kani Apo tayo nga Jesus. Adu tayo ngagkarkararag kadakwada. May papan, iti pan nakaisalakan da, dagijay nagsubli, dagijay nagsanod, iti pamati, nagsanod, iti panagserbi, kani Apo Dios. Amuyo kadi kakabsat, nga adu dagiti agkarkararag kada kayo. Da kami magipagkarkararag kami kada kayo, no agdengdengeg kayo iti daytoy nga rabii. Agkarkararag kami, amaipaay kada kayo. Tapno nagsubli kayo kani Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gaputa ay ayaten na kayo ti Apo. San na kayat nga mapukaw kayo? Madaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Dios. Isu nga na duma-duma itata apanawen. No kasano ti panakaidanon ti sao ni Apo Dios. Itata kadagito nga aldaw. Ni Apo Dios usaren na dagiti na duma-duma nga pabuspusan tapnon maidanon iti sao ti Apo kadagiti tattao. Usaren na iti radyo, usaren na iti TV, usaren na iti online Facebook, usaren na dagiti YouTube kanda dumapay. Tapnon maidanon laeng ti sao iti Apo. Isu nga nagsayaat nagimbag ni Apo Dios nga nangaramid kadagitoy nga pabuspusan tapnon maidanon laeng ti sao ni Apo Dios kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Adda dagiti responsibilidad tayo iti panagkararag kadagiti napukaw. Adda ti responsibilidad tayo. Isu nga tayo amamati. Adda ti pagrebengan tayo iti panagkararag amaipaay kadagiti napukaw. Roma Kapitulo 10, versikulo 1 kunana. Kakabsat ko, tarigagayak, iti amin apusok. Amaisalakan kuma dagiti, kadaraak. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Maisalakan kuma dagiti kadaraak. Isu nga, ti umuna akararag tayo. Ti umuna akararag tayo. Pan nakaisalakan, dagiti paset, ti pamilya tayo. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Isu nga kastimet, iti inaramid, ni Apostol Pablo. Tarigagayak, iti amin, apusok. Amay salakan kuma, dagiti kadaraak. Isu nga, kakabsat, nga Pilipino, da kami a Pilipino, dito CFCF, agkarkararag kami, kada kayot, maipaay tipan nakaisalakan nyo. Takayat mi, ada kayo, akadaraan mi, a Pilipino, maisalakan kayo. Kada kayo, kadaraan mi, amamati, kabsat mi, iti pamati, ikarkararagan da kayo. Gaputa kayat mi met, amapatibker, mapabilag kayo, iti panagserbi, ken panamati, ken ni Apo Dios. Isu nga kunak iti dayet yung rabii, kas may sa a pamilya iti Dios. Anyaman dagiti na duma-duma nga organisasyon ti sagtunggal may sa kada tayo. Agkikinararag tayo iti panakapabileg dagiti pamati tayo. Agkikinararag tayo tapno iti kasta agtultuloy tayo agserbi kani Apo Dios. Ket kada tayo amamati kani Apo Dios. Ikarkararagan tayo dagiti padaraan tayo nga Pilipino asan pay nga naisalakan.
may salakan da kuma. Ikarkararagan tayo, dagiti paset, dagiti pamilya tayo. Tapnon may salakan da kuma. Mabigbig da kuma. Awatan da kuma ni Apo tayo nga sus. Akas manubot ken mangisalakan tayo. Madaydayaw iti Apo. Isu nga da kayo, akakabagyan mi. Ay-ayatan da kayo. Ikarkararagan da kayo. Kayat da kayo amay isalakan. Kayat da kayo, akadwa da kayong tumet, iyay pagarian ni Apo Dios. Napatag kayo kadagiti puso mi. Napatag kayo kadagiti puso mi. Gaputa kararagan da kayo. Madaydayaw tinapatag nganagan iti Apo. Ni Apo tayo nga Kristo, kaabsat inted na iti bagina, nga subot ngagpaay kada tayo amin nga tattao. Verse 6 kunana, nang yawat iti biyag na tapnon mawayawayaan dagiti amin nga tattao. Dayta ti pamaneknek nga iti na ituding a tiyempo, kayat ti Dios ang maisalakan iti tunggal maysa, madaydayaw iti Apo. Isu nga kayat ni Apo Dios nga sagtunggal maysa kumakada tayo, maisalakan tayo, matapabileg tayo, mapatibker tayo, kat kayat nang awan kumati mapukaw kada tayo. Ngem anyalaket din ti tao no dadduma. Umuna lang aruden nga naimbag. Aramiden na pailaeng dakes. Umuna lang aruden nga dakes. Aramiden na pailaeng. Ngem kayat ni Apo Dios iti daytoy nga rabii. Agbalbaliw ka, pabaruem ti biyag mo, idaton mo ti biyag mo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Pablo in pabigbig na nga iso appointed God. Ni Pablo in pabigbig na tibagina kas maysa nga inapuntaran ni Apo Dios kas maysa nga manursuro. Verse 7 kunana, daytoy ti gabuna na ibaunak akas apostol. Tapnon ipakaamok tinaimbag nga damag kadagiti hentil. Ket isurok kadakwada ti pudno apamati sa anak nga agul-ulbod. Pudno ti ibagbagak. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Apostol Pablo, kinontrana dagijay palso a manursuro, ada dagijay kadwana idi nga manursuro, asaan nga pudno dagiti bagbagada. Ibagbaga ni Pablo ti pudno kadakwada. Ngem han nga pudno dayta ibagbagam. Kunamet ni Pablo kadakwada sa anak nga gulbod. Ibagbagak laeng iti pudno. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu nga iti daytoy nga rabii patpatgen nga kapsat. Ipagpakaamumi tinaimbag nga damag. Ipagpakaamumi, ibagbagami itinaimbag nga damag. Dahil tinaimbag nga damag ditoy, ket awan sa balin no dilaeng ni Apo tayo nga Kristo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Awan ti surok, awan ti kurang na, iti ibagbagami. Ti kinapudnulaeng iti ibagbagami. Nga nalaeng Apo Jesus, iti mangisalakan kada tayo. Saan nga ti organisasyon tayo? Han may ibagbaga nga ti organisasyon mi, ket isot pakaisalakanan mi. Haan. Nga may bagbagami, ti kinapudno, nga tilaeng mangisalakan kada tayo. Ket awan sa bali, no di ni Apo tayo nga Kristo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So nga, tinaimbag nga damag, the good news of Christ is the power of God for salvation for everyone who believes. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Tinaimbag nga damag, kakabsat, ket ti panakabalin iti Dios nga mangisalakan. Isu nga ti Roma kapitulo 1 bersikulo 16 kunana, nananay ti panagtalek ko iti ebanghelyo. Ta isot panakabalin ti Dios ang mangisalakan kadagiti amin amamati. Umuna kadagiti Hodyo, kastamet kadagiti hentil. Madaydayaw ti Apo. So nga, nananay ti panagtalek tayo kuma iti ebanghelyo nga mabasbasa tayo, mangmangeg tayo, kakabsat, tayo isot pan nakabalin ni Apo Dios nga mangisalakan kada tayo.
Isu nga ti idea, ti kapanunutan, iti salvation ditoy kabsat ket importante napateg. Ngayon surat ni Apostol San Pablo ditoy kada tayo. Isu nga iti daytoy nga rabii napateg daytoy apan nakaisalakan iti naimbag nga damag ngay naramid ni Apo tayo nga Jesucristo iti sangalubungan. Hanlaing saan nga natay ken saan nga imay ni Apo tayo nga Jesus iti maysa nga organisasyon, iti maysa asekta. Ngem imay ni Apo tayo nga Jesus diti lubong, iti sangalubungan. Kada tayo nga tattao, tapno iti kasta, mabigbig tayo kumaken makita tayo, iti panakabalin, iti panakaisalakan, ngayon naramid ni Apo tayo nga Jesus. Madaydayaw iti Apo. Mapantayon ditoy, ti kababalin ti panagkararag. May sa ditoy anapatig itata, kada tayo kabsat, verse 8. Ti kababalin ti panagkararag. Iti amin nga iglesia, tarigagayak ngagkararag dagiti lalaki. Masapul anapudnuda iti Dios. Ket masapul nga ingato da dagiti imada bayat ti panagkararag da. Nga awan ti pungtot, awan ti gura, panakisupyat. Daytoy ti ibaga iti sao ni Apo Dios iti Umuna nga Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8. Ulitek kadi tanapatek daytoy. Iti amin nga iglesia hanlaeng nga ditoy CFCF. Oraan niya nga iglesia dita. Amin. Nga iglesia kunana ditoy tarigagayak ngagkararag dagiti lalaki. So iti sa bali kunana ditoy saritaan ni Pablo nga maaramid ti panagdaydayaw ket maaramid kuma iti maysa a napateg a panagkararag madaydayaw iti Apo. So ti kapanunutan ditoy kabsat masapul nga ti panagkararag ket agtultuloy ti kararag agtultuloy tapnon ti kararag kakabsat ket agbalin kuma nga normal. Kahit kung asawen, dahito yung normal, ngay bagbagak itata, iti dahito yung arabii. Ket tuloy-tuloy kumahan kumanglaing nga agkararag no kayat tayo nga aramiden. Agkararag no adati okasyon. Kasano nga roden no awanti okasyon, awanti kararagen. Ngem ibaga ni Apostol Pablo, kabsat ken ni Timoteo, nga tarigagayak nga agkararag. Dagiti lalaki, kadagiti iglesia, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So kada ito iti bagana, kada tayo. Kang runaan na amin, adati iti specialmente nga kunada, ditoy, ngagkararag dagiti lalaki. Iso nga, dagiti mens iti iglesia, agmay-maysada nga mang panunot mga ramid kuma iti grupo da iti panagkararag wenno prayer meeting ulitek kadi dagiti mens iti iglesia agmay-maysada kuma nga mang panunot mga ramid kuma iti grupo da met sanlay nga makigrupo da no di kadi mga ramid da iti grupo da. May papan iti prayer meeting. May papan iti word of encouragement. Madaydayaw tinapateg kanagan iti Apo. Hanlaeng nga daytay makisaw-saw da. No di ka di ilasin damet dagiti bagbagida. Tapnon agmay sa damet nga makapagpipinabilag da. Kadagiti sasaw ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg kanagan iti Apo. Isu nga dagiti mens elders iti iglesia, masapul nga agkararagda, sursuruan da daytoy, nga aramid, madaydayaw iti napateg, nga nagan iti Apo. Ulitek kadi, dagiti men's leaders iti iglesia should lead prayer with an attitude of cooperation and love. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. So, ulitek kadi,
dagiti elders, dagiti pangamaen, iti iglesia, masapul nga adda kumadayi attitude da. Iti ko panag may-maysada, wenno kooperasyon da kuma, kastameten iti ayat, nga maadda kadagiti puso da. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dahito iti encouragement ni Pablo, kadagiti amma, ngagkararag da. Apay ngamin, gaputa dahitoy titles of our ministry, Word of God, ken iti panagkararag, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Isu nga dagiti mens, iti iglesia, ti remyentada, isu ti sao ni Apo Dios, ken iti panagkararag, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ket dumaaramid, dagiti mens iti iglesia, isu ngamin ti iglesia, dagiti amma, isuda dagiti pundasyon. Tapno iti kasta ti iglesia ket natibker, isudat mangbagbaga, isudat ti mangibaga kadagiti pagsayaatan, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ti panangingato ti ima, kabsat, lifted hands as a symbol of worship, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga kunana ditoy, Salmo 134 verse 2, kunana, agkararag kayo iti templo, asitatag-ay dagiti imayo, ket agdaydayaw kayo iti Apo. Agkararag kayo iti templo, ket sitatag-ay dagiti imayo agkararag iti Apo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So, lift up your hands to the holy place and bless the Lord. Madaydayaw iti Apo. Ingato tayo, dagiti ima tayo. Apagdayaw tayo kaniya po Diyos. Kakabsat. Iti dito is Salmo chapter 88 verse 9 kunana, nakapsutan ti panagkita gapu iti panagsagabak ken ka o Apo. Inaldaw nga awagak. Inaldaw nga umawagak. Agkararagak. Silalayag dagiti imak. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kaya't nangarod nga silalayag, nakangato dagiti ima ni David ngagkarkararag, ama iturong ken Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kakabsat. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga tayo kumanga lalaki, saan tayo nga mabain ngagkararag, nga mangingato kadagiti ima tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Saan tayo kung mga mabain, nga mangingato kadagiti ima tayo, iti tiyempo ngagkararag tayo. Tati panangingato tayo kadagiti ima tayo. Isimbuluna ti panagdayaw tayo, panagraem tayo. Kani Apo Dios, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga, dagiti elders iti iglesia, ket napudnuda kuma iti pamatida. Dagiti elders, iti iglesia, dagiti mens, iti iglesia, napudnuda kuma, iti pamatida. Ulitek kadi, tanapateg daytoy, para ka dagiti padang nga lalaki. Dagiti elders, iti iglesia, agbalinda kuma anapudno, da kadagiti pamatida. Umuna nga Timoteo, kapitulo 3, versikulo 3, daytoy kumat, laglagi tayo. Saan amang martek, wenno na uyong, no digat na singpet, ken saan aman nakiringgor, saan arupa ti kwarta. Ulitek kadi, dahito iti mensahe, ti Apo para kadagiti lalaki, para kadagiti amma, iti iglesia, kakabsat. Umuna nga Timoteo, kapitulo 3, versikulo 3, saan amang martek, wenno na uyong, no dikat na singpet, ken saan aman nakiringgor, saan arupa ti kwarta. Daytoy kuma, iti madda kadatayo nga amma, iti uneg, iti iglesia, datayo kuma, nga lalaki, iti uneg, iti iglesia. Saan kuma nga datayo, dagiti lalaki, nga man nakiringgor, man nakiapa, no magna,
nalinteg kuma ti panagnana, san nga dati, agdiwar-diwar, kaslakukuan na amin, kaslakukuanan ti kalsada, numagna, haan, nga kasjay ti ama iti iglesia, ti ama ti iglesia, maysa anatakneng, mararaem, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo, iso nga datayo nga lalaki, iti uneg ti iglesia, niyo presaran datayo ti mainom, ket ibagada ka datayo, brother, mangitagay kamit Anyat ibaga tayo, anyat isungbat tayo. In Jesus' name. Kukwayo laeng, hanak nga umininom, nasasayat nga ibagayo, hanak nga umininom. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Iso nga dagiti lalaki, iti iglesia, ulitek manen. Sana mamartek, san nga man nanginom iti arak, san nga nauyong, san nga man nakiapa, no dikat nasingpet, madaydayaw iti apo, san aman nakiringgor, saan nga rupa iti kwarta. So ano na duma, dahil iti lalaki no awan kwartan, nga agririyaw dat ditan, agririyaw ditan, no awan ti kwarta, awan ti may gamandan nga kwarta. Iso nga, datay yung lalaki, saan tayo kumanga rupa ti kwarta, madaydayaw ti apo, kabsat. So, datay yung nga Ilokano, ti pangiptedan tayo, tayo nga lalaki nga Ilokano, ti agigem iti kwarta ket babae. Diya mo kada kayo nga duma, ngem da kami agad da kami jay Ilocos sakit. Babae ti para igem ti kwarta no di tatang min no ta karpintero no sumangpeten iti malem. Ije balay, makitkitak da di tatang min no sumangpeten ije balay, iyawat nan da jay tandan na kada dinanang min no sumangpeten ije balay mi. Gusto nga nakitkitak, iso nga sakmet akit kastamet ti araramidek kani Sister Tessie. Kasyamet ti araramidek no dati kwarta akon itad ko amin itad ko ngeng kuana makamon numang tad no kanak iti pocket money ngimang tad met iti pocket money. Praise God, hallelujah. Ore damagin yun to damagin yun nagpaiso no saan. Praise God, hallelujah. Kabsat, iso nga dagiti lalaki sanda nga rupa ti kwarta. Madaydayaw iti apo. So nga ni Pablo, maseknan launay. Ulitak manen, ni Pablo, maseknan launay. Maseknan launay, kadagiti mens iti iglesia. Ti tarigagay na, adagiti mens ket lalaki da kuma amanag kararag. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Kadagitoy nga aldaw, manungatamet dagiti lalaki nga managkarkararag. Iso nga iti dahito yung rabii, ti challenge, ti sao ti apo kada datayo kuma, dagiti lalaki, nga napno, kadagiti panagkarkararag, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. Kinapudno na, ado dagiti na duma-duma, apostura ti panagkararag, amasarakan iti Biblia, agtakder, anakatayag, dagiti ima, may kadwang aramid, may kadwang arari, 2 Kings chapter 8 verse 22. Agtakder ang nakatayag dagiti ima. Sumaganad agparintumeng ni Daniel no agkararag idikat agparintumeng. Daniel chapter 6 verse 10. Agtakder dayay parisiyo dayay tao nga nagkararag ang malagin sisingpet. Nakatakder idi dayto nga tao nga nagkararag. Ibagana nga itad na amin nga pagkapuluna, itad na amin nga daken kuana. Hanak akas iti dayjay, adat ijay soli kunana, iti apu. Iso nga nakatakder dahito iti agkararag. Lucas Kapitulo, chapter 18, verse 11. Agtugaw, 2 Samuel 7:18. Idumog iti ulo, Genesis chapter 24, verse 26. Tumangad, itangad, dagiti matada iti langit nga agkararag. John chapter 17 verse 11. Ken ti maudi nga postura ti panagkararag agpakleb. Genesis chapter 17 verse 3. Dagiti na duma-duma nga ibagana nga klase wenno postura may papan iti panagkararag. Para kanyak tinapateg ti importante san apusturot
postura ti bagi a kitaen ti Apo. No di kat di ti kitaen ti Apo kat ti puso. No di kat di ti kitaen ti Apo kat ti kababalin tayo no kasanot panagkararag tayo. Ni Apo Diyos sana kumita iti postura ti bagi iti panagkararag. Ngem kitaen na ti postura ti kinadalos ti puso tayo. May papan iti panagkararag. Madaydayaw ti napateg nga nagan ni Apo Diyos kakabsat. Iso nga dahito ti kitaen ni Apo Diyos. No agkararag tayo. Isuko tayo dagiti biag tayo. Ipakawan tayo, dagiti nagbasulan tayo, agpakumbaba tayo, iti sangwanan ni Apo Diyos. Madaydayaw, tinapateg, nganagan iti Apo. Iso nga ni Pablo, saritain na, dagiti kang runaan, abunga ti panagkararag. Umuna, nasantuan ngayon ima. Madaydayaw, tinapateg, nganagan iti Apo. Nasantuan ngayon ima. Dagitoy ti kayat ni Apo Diyos, nga ibaga kada tayo, kakabsat. Ngano itagay tayo, dagiti ima tayo, kumakit ima, nga nadalusda, apagdayaw kani Apo Diyos. Nalawag, akayat na nga sawen, nasantuan nga biyag, nadalos nga ima na, isimbulo na ti awan pakababalawan na abiyag, iti sangwanan ni Apo Diyos. Salmo, chapter 24, verse 4, nadalos ti aramid na, kentik panunot na, natarnaw ti puso na, napasnek nga agserbi iti kinapudno, ket saan nga agbasol, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ulitek kadi, 24, verse 4, iti Salmo, tinadalos, ti aramid na, ken ti panunot na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek nga nagserbi iti kinapudno, ket saan nga gulbod, no adda iti basol iti biag tayo, iti Diyos Santo adumngeg kada tayo, kakabsat. No adda ti basol kada tayo, ti Diyos Santo adumngeg kada tayo. Saan na tayo to apakawanen? No saan tayo nga isuko ti biag tayo? Saan na tayo to apakawanen? No di tayo agdawat iti pamakawan kani Apo Diyos. Iso nga santo adumngeg iti Apo kada tayo. Maikadua, awan gura wenno pungtot. Dahito ti kang runaan amasapul ama addalat ta kuma kada tayo kabsat. Dahito kuma ti masapul ama adda kada tayo. Tunggal maysa, no agkararag, awan kumatigura kada tayo, awan kumatipungtot kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti tao nga dan iti gura, ti tao nga dan iti pungtot, saan nga makapagkararag? Saan ang makapagkararag? Saan anatal na? Apay nga saan nga makapagkararag? Gaputa, saan na masurutan ti panagkararag na, tadya panunot na kat mariribukan. Gapot adda ti gura ken kuana. Gapot adda ti gura ken kuana. Siguro no makapagkararag. Ti kararag na, adda ti panunot na. Kasla daytoy mangilunod. Haan kuma, awan kuma daytoy. No di ket di awan kuma ti gura iti tiempo ti panagkararag, awan kuma ti pungtot iti tiyempo ti panagkararag, ngem tip adda kumakada tayo, dayay kinatal na kumakada tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo kakabsat. Madaydayaw tinapateg, nganagan ni Apo Diyos. Ulitak kadi, saan tayo nga makapagkararag? Saan tayo nga natal na? No mariribukan tayo, madandanagan tayo, maproblemaan tayo, gapu ijay gura, nga adda, kadagiti panunot ken puso tayo. Maikatlo, saan nga agdudua? No agkararag, masapul nga daan iti pamati. Maaramid kuma, dagiti so amin, nga awan ti tantanubutob, ken iti panagsusupyat. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 14. Ibagana kada tayo, kakabsat. Tibunga ti panagkararag ket nasayaat. Tibunga ti panagkararag ket nasayaat. A relasyon tayo ken ni Apo Diyos. Nasaya at a relasyon tayo iti pada a tao. Ulitek kadi, tinabunga a panagkararag, ket dadya nasaya at a relasyon tayo kani Apo Diyos, nasaya at a relasyon tayo iti pada tayo nga tao. Tono awan ti relasyon tayo kani Apo Diyos, saan tayo ang makapagkararag? Kastamet ten, saan tayo ang maikararag?
dagiti pada tayo nga tao, no awan ti relasyon tayo kadakwada. Isong masapul nga adda, iti napateg a relasyon tayo, nasinged a relasyon tayo, nadeket a relasyon tayo, nadeket apan nakikadwa tayo, madaydayaw ti Apo. Intun osaren tayo, ti adadu at yampu tayo a panagkararag. Ken nadalos tayo, ti panagikadwa tayo iti Dios. Dagiti kararag tayo ket nabunga da. Ket namnamaen tayo, asong batan ni Apo Dios, dagiti kararag tayo. Madaydayaw ti napateg, nganagan iti Apo. So, iti daytoy nga rabii, kakabsat. No maaramid tayo dagitoy, maduktalan tayo, madiskubre tayo, iti sekreto, iti balegi tayo, iti panagkararag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, iti daytoy man nga rabii. Kakabsat mi, agdengdengeg ita, kada kami dito'y Commission for Christ Fellowship, ay ayaten da kayo, ikarkararag da kayo. Kada kayo, akakabsat mi iti pamati, agikinararag tayo. Kada kayo, kakabsat mi iti pamati, agtitinulong tayo, amay karkararag, itilubong tayo itata. May bapan, iti COVID-19. Tati Diyos kuma, iso ti mang dadael, mangpukaw iti daytoy, a coronavirus, iti sangalubungan. Gaputa, hantayo makita daytoy, akabusor tayo. Masapul, ngagmaymaysa tayo, iti panagkararag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Iti daytoy met nga rabii. Ti sao ti Apo, i-challenge na dagiti mens, iti uneg, iti iglesia. Nga sursurwenda kuma. Nga ilasin dagiti bagbagida, kaya't kuwasawen, agmaymaysada, tapnon iti kasta, agkararagda. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg, nganagan ni Apo Diyos. Masapul laeng, ti kooperasyon, ti panagkararag. Masapul laeng, iti kooperasyon. Masapul laeng, ti panagmaymaysa, iti panagkararag. Awan panagsusupyat, awan ti agkukontra, no dikat di, may sa nga espiritu, may sa panunot, may sa panggep, inton adda daytoy, ti iglesia. Makita danto ti milagro nga ramidan ti Dios. Makita danto ti bunga, dagiti karkararagda, nga daggayam, dakkel nga ramidan ni Apo Dios, iti uneg ti iglesia. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Hallelujah. Lord, iti daytoy nga rabii. Dagiti saom, indanon mo kada kami. Si papakumbaba kami itat tagarabii, Apo. Dawaten mi nga pakawanan na kami. Adadagyan makita mao Diyos, kanagbasulan mi kan ka. Adadagyan nakitam nga nagkuragan mi kan ka. Pakawanan na kami, Apo. Isuko mi nga nananay. Tibiyag mi kan ka, Apo, ita daytoy karabii. Awan ti reservami, Apo. Kan ka itata. Gaputa si kalaeng, iti makamam mo kada kami. Iso nga masapul nga itadmin, tibiyag mi kan ka, Apo. Madaydayaw tanapateg nganagan mo. Ikarkararag mi, Apo Diyos. Iti daytoy karabii. Tilubong mi, napno. Iti nagdakkel. Gapan nakasubok. Kapadasan. May papan iti daytoy COVID-19, Apo. Ti sangalubungan, dagiti anak mo, dagiti mamatikan ka, Apo Diyos, agkarkararag kami, agmaymaysa. Tapnon dawaten mi kadi, Apo Diyos, nga dadaelem, ikatem kadin daytoy, nga virus, Apo, iti sangalubungan. Gaputinagan ni Apo Bigasus, itinagan ni Apo Bigasus, madaydayaw, tanapateg ganagan mo, Apo,
madaydayaw ta napateg nga nagan mo. Dawatek kadiken ka, Apo Dios, nga pukawem kadi daytoy nga virus amaming nga nasantuan. Gapu iti dagan ni Apo mi nga Jesus. Tapno iti kasta Apo, awan kuman dagiti makalaped, kadagiti wayawayami, Apo Dios, nga agdaydayaw kan ka. Maikat kuman, Apo Diyos, daytoy nga virus, tapno iti kastagat, awanan ti manglaped kada kami, ti panagserbimi kan ka, kat nunaduma daytoy nga virus, o Diyos, iso daytoy ti manglaplaped, ti panagdaydayaw, amami ka na ilangitan. Ngem, Apo Diyos, saan na kami nga malapdan daytoy nga virus, tapno ibagami, Apo, iti banghelyom. Saan na kami mabalin nga lapidan dahito nga virus, Apo Diyos? Tapdun saan kami nga agkararag? Nga magkararag kami, Apo Diyos, itatang arabii. Agmaymaysa kami itatang arabii, Apo. Nga mangduprak kan mangdadael iti daytoy nga virus, gapu iti dagan ni Apo mi nga Jesus. Gapu iti dagan ni Apo mi nga Jesus. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Apo, agkarkararag kami. Iti pan nakaisalakan, dagiti kakabsat mi, Apo, nga nagsanod, nagsardeng, iti pamati, nagsardeng, iti panagserbi, Apo Diyos kan ka. Dawaten mi kadi, Apo Diyos, nga agtignay ka man kadi kadakwada, Apo, konbiktarem kadi manida, Apo Diyos, tas di naman iti yanday tata, nga rabii, Apo Diyos, at dadaman kadagiti pagtaingan day tata, Apo, tignayem kadida, agsublida kumaken ka, Apo Diyos, tapno na, Apo, isublid ako matiki napukaw nga ayat dakan ka, napukaw nga panagserbi dakan ka, Apo Diyos, kat umay da kuman, nga si papakumbabakan ka, itay itong rabi, kat kunada kumaken ka, Apo Diyos, idaton ko, ken ka na, Apo, tibiyag ko ken ka, kat inton na Domingo, Apo Diyos, inton Domingo, Apo, at dadanto kuma kaday ta iglesia, nga nakaikam kami nganda, at dadanto kuma kaday ta iglesia, nga papapananda, Apo Diyos, nga pagdaydayawan. Lord, ayayated mida, ikarkararag mida, Apo, kat tignay ka kadi kadakwada, itatangarabi, tignayam, paluknagam ti puso da, Apo Diyos, itatangarabi. Paluknagam dagiti puso da, Apo. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah. Madaydayaw ta napatigganagan mo, Apo. Madaydayaw ka. Madaydayaw ka, O Diyos. Madaydayaw ka. Bendisyon namat, O Diyos, dagiti kakabsat. Nagdengdengeg kada kami, ti dahito yung arabi, agwaybuya kada kami. Bendisyon nam dagiti pamati da, patib karami da, pabilgami da, amami nga nasantuan. Sikat itumulong kadakwada. Agkarkararag kami mat, Apo itatay, ti dahito yung arabi. Dagiti kadaraan mi, Apo Diyos, nga Pilipino, ikarkararag mi mat ida, Apo Diyos. Isalakan mo kanida no sanda pa nga na isalakan. Awatan da kumani, Apo mi nga Jesus, akas manubot kan mangisalakan kadakwada, Apo. Madaydayaw ta napatignganagan mo. Agkarkararag kami mata, Apo Diyos. Kadagiti pang Pangulo mi, Apo. Dagiti pang Pangulo mi dito Amerika. I-bless mo ida. Kadagiti na duma-duma, Apo Diyos, ka nasyon. Dagiti pang Pangulo, Apo Diyos. I-bless mo ida. Tulungan mo ida. Ikamida kadi, Apo. Kadagiti na Diyosan nga kinasirib. Tapno nagturay da kuma, Apo Diyos. May turayan da kuma. Dagiti nasyon, Apo Diyos. Nga daan itinaulimek ken natal na apagilian. Madaydayaw ta napatignganagan mo. Maadaan kuma ti nasyon, Apo. Gadaan ti panagbuteng ken ka. Madaydayaw ta napatignganagan mo, Diyos, madaydayaw ka.
Agyaman kami ti kinaimbag mo. Agyaman kami ti ayat mo. Ket o Dios, agyaman kami iti dayat yung rabi iti presensyam. Agyaman kami ti saom. Dawatek kadikan ka Apo Dios nga itultuloy ti mo ti makikadda-kada kami. Madaydayaw ta napatig ganagan mo. Apo ko kam ti sa amin na dayaw glory kan panagyaman. Amay ka po tinagan na Jesus nga po mi. Dawatek amin na gitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. So,